Velkomin á Íslandsmeistaramót í Fimmvörðureyninu 2025 hjá IPS. Ég ætla að minna á nokkrar reglur áður en við tölum. Arnar heiti ég og mótstjóri IPS. Með mér hann Gummi. Og ef það verður eitthvað vandamál þá mun Pétur vera með okkur en við reynum sem minnst að trufla hann þar sem hann að spila. Og ef það eitthvað sem að þarf að ræða, sem að hægt að ræða síðar, þá væri það verið þegið eða bara senda e-mail á start.start.is og stjórnin tekur það fyrir. Reglurnar eru muna klæðnaði, banna við hvítum skóm og já, ég búin að segja öllu sem í hvítum skóm að það bannað. En það var í svörtu skóm á svo höfuðfat bannað, það bannað að vera með höfuðfat og nema að trúalegum aðstæðum. Svo símaskráður stillt á silent og heyrnartól og tæki nema læknisráð ekki leyfileg. Það ekki búlvað í 16. umferð. Við erum að tala Íslandsmeistaramót og við höldum bara alla leið. En það hefur verið svona skáregla ef að leikurinn er komin í svona 100 umferðir eða kannski svona 70 umferðir þá búlum við. Það bara þannig. Svo annað, það bannað að veipa á línu, það svolítið búið að vera fín, þannig að við ætlum að banna að veipa á línu og þeir sem í mynd að vera svolítið bara svona dannaðir, ekki vera eitthvað þá okkur í við eða eitthvað með það er bara ekki á sig við þetta er mig. Ég held að sé ekkert annað. Ég ætla svo að vinna bara á það þegar riðlar eru búnir, það eru 2 upp í riðli og þeir sem detta upp í riðli við bara heim. Þeir sem eru eftir þá eru úrslitin klukkan 14:30 minni. En það var að vígast á IPS, og IPS síðan og bóndapundur. Þannig að, og ef það er eitthvað þá bara spyrja mig. Riðið dag hjá konunum er Sandra Dögg, Kirta, Salheimi, Dóra Óskars og Sandra Birgir, svo við ætlum að Dóru að sinna þessum riðli. Á hvaða spjaldi? Spjald 12. Spjald 2 er Steinindæmi, Ólafheiða, Tara, Kolbrún og Nett. Og það er að Steinur sem sér hún að við. Sér Sunna Mattmanns, Lóvísa, Barbara, Svona Hammer og Linda Sunna. Ég ætla að byrja að gera Sunna þessu riðli. Og riðli er á 2 spjöldum og í streymi er á 15.
Spjald 1. Vítor, Jakob og Andrjú. Jakob var að byrja 3 sinna þessu reyfi. Spjald 3. Pétur Úlrik, Mike og Garðara. Og ég þarf benda á það ef ég segi tísa sem sama borðið, það að þið erum að spila þessum stöðum, þetta við að tökka og mjög saman, þá rettum við því hvað við búin að tala. Spjald 4 Arngrímur, Hallgrímur og Árni Vigfús, þetta bara að keppa eins og Nettosi. Halli Smári, síðan Hermili, Halli Birgir, Sævar Þór, Tryggvi og Arnar Þór og spjaldi 5 og að sjálfsögðu eða Halli sem sittir þessu þeirri. Spjald 6, Halli Egils, Jónsmóli, Atli, Jónasson og Davíð Östergrad, en það spjald. Björnsteinar, Helgi, Árni Rafn og Árni Falk og Gabriel og það spjaldi 7. Spjald 23 Lukas, Breki, Guðni og Arnar og spjald 23 hérna ofan þar sem Lukas stendur hann í stiganum. Ég vil byrja Lukas að sinna stressarriðinni. Spjald 8 Friðrik, Kolbeinn, Andri Þórðarsson og Þorbjörn. Ég vil byrja Friðrik að sinna stressarriðinni. Spjald 9 Jónskóli Spjald 10 Hörður Þór, Atli Þór og Smári. Og Smári, þú mátt sinna þessum þeirri, Friðrik, þú Helgi, Björnsteinar, kannski sinni þringurinn. Spjald 10 Alexander, Antoni og Kamil og spjald 11 Árni Ágúst, Þórir og Arnarljum. Árgís segir, þetta byrja að koma að sækja riðilinn fyrir sterkum hjá þér. Það spjald 13 Haraldur Björgvin, Skottland, segir Haldi og Jóhann Fróði og ég ætla að byrja Jóhann Fróði að sinna þessum riðli. Spjald 14 Bjarni Björgún, Sigurður Helgi, Helgi Freyr og Fannar Freyr. Og ég ætla að byrja að Bjarka Björgús að sinna þessum riðli. Spjald 18 Edgar, Arnar Már, Stefán Útskjart og Logi Helgason. Og ég ætla að byrja Edda að sinna þessum riðli fyrir mig. Jóhann Fróði hér. Fyrir þú, hér. Alexander Veigar, hvernig kemur búin að sækja riðilinn? Axel James, Jón Óskar, Jarsson og Kári. Spjaldi 19. Ekki allir komnir? Ok, nefnilega að sinna þessu eftir augnablik. Já, takk. Ég ætla ekki að klára þessu byrju. Arnar Már is stráðurna. No, Arnar Már is not here. Wait a minute. I moved him yesterday because Simon went away. Nei, kom inn, Sigdón. Axel, verður til ég að koma að sinna riðilinn? Eða Kári, eða einhver hérna. Hvað? Herðu, komdu með mér. Svo bara eins og að munið vera auðvitað fyrir hvort öðru, banna sömina og bara game on!
munið svo að það blaðið sem gildir þegar byrjar að rúlla, ekki spjaldtölva, blaðið. Og ef þið hefði gert það núna, ok, en næsta leik ekki.
Nei, það var ekki mikið. Já.
Ég bara, ég veit ekki rast. Annars geta verið inni með það. Já, já. Þessi er bannan frá
gott að það verður.
Svart. Gangi vel.
Takk fyrir líka. Takk skal du ha. Já, nákvæmlega.
Jú, líklega. Þetta er ekki bindið fyrir það á bakgrunn? Jú. Þetta gera þetta til að hræða fólk. Já. Ok, já, það kastar kremur og á þú að byrja að borða það? Nei, þú. Ég er bara Allir, ég bara líka að kasta kremur? Já. Já, það er ekki að segja. Já,
Ég sníkir raskat, monster. Já.
Ég þarf að finna því. Já, fyrir og Snæfríður. Ég þurfti að tjekka að það hengtir ekkert Snæfríður. Það er skamma mig. Þrjár í viðbót. Okay. Þetta
Þetta er búið. Jæja. Snæfríður. Snæfríður Jónsdóttir.
Yippee. Það ættu allir að næstu að vera nú e-mail hvað þeir eru að vera í dag. Þetta sem við erum að skoða, það er hann 3 bóks og það er að bíða öll eftir, svo við erum samt öll í e-mail.
Þið með byrja, strákar. Byrjar að bóla, besta 7, munið sem þú tapar á skrifasamsvætti. Besta 7. Þeir flestallir eru að fá hinnir. Það stendur líka á ástæðum hvað er í bólu. Magla. Vel gert. Erroman byrjar að bóla. Erroman byrjar að bóla.
Perdona.
Sit in.
Takk.